Hola, mi nombre es David. Mi nombre es Cintia, estamos viviendo en Perth, Australia, y les queremos enseñar un poquito de lo que es nuestra vida acá en el transcurso de la semana. El día de hoy hay una exposición de autos en East Perth. Hay autos clásicos, autos modernos, autos de lujo y pues estamos muy interesados con Cintia de ir a verlo, entonces eso es lo que vamos a hacer, acompáñenos. Vamos. Y la verdad que el día está precioso, no está haciendo demasiado calor ni tampoco frío y pues, toda la gente salió el día de hoy a darse una vuelta y aprovecharon pues para darse una vuelta aquí con la expo de automóviles clásicos. Entonces les vamos a enseñar un poquito. Salud.